Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Ai Iban saritu hari Minggu 22 hari bulan 12 begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kita ke pun ke Ai Iban enggau berita tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini iya Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi kemari bisi ngulu pengerami ngirup teh Christmas Gerempung-Gerempung Gerija Sarawak ACS 2024 yang diatur ba Christian Ecumenical Worship Center di Kuching. Pengerami tu diatur kena ngangkat ke semangat berakup enggau penyiru entara pangan diri. Tindak ngira bansa enggau budaya. Sama bisi datai iya nya Sapit Menteri Pengangkut Datuk Dr. Jerip Susil, Archbishop Roman Catholic Kuching Datuk Dr. Simon Poh enggau Chairman ACS Datuk Daniel Jude. Ba pengerami tu Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi serta bini iya mega bisi nyuak ke pemeri enggau Prize Christmas ngagai pengari The Salvation Army enggau Gerempung Orang Buta Sarawak. Berebak enggau nya, Serakup Nembiak Bansa Bersatu Sarawak seberkas Pampang Batu Lintang mega nyadung 400 bungkus Prize Christmas ngagai pesakit enggau orang ke gawa ba Sepital Besai Sarawak. Hadiah nya disuak ke Adun Batu Lintang See Chee How enggau Chairman Seberkas Pampang Batu Lintang Patrick Tan. Tu dikena ngericah ke agi pengerami Christmas serta meri sukung moral ngagai pesakit enggau pengerja pengawa sepital. Rega getah ti enda menuku antara kebuah ti gujung ke 447 hektar kebun getah di Limbang enda dikereja 299 orang berkebun mit ba pelilih menua nya kenyau hari tahun 2017 subak. Terja pihak Sapit Menteri Pengangkut Dato' Hasbi Habibollah dekat ke orang berkebun mit majak ngereja komoditi nya enggau meruan laban komoditi nya bisi potensi ekspor enggau rega getah ti manah jam ke dia tu. Kelimpah hari nya, Upis Menteri Pemansang Tumbuh Pendiau enggau Kandang Menua nengah Upis Berkuasa Pemansang Orang Berkebun Mit Getah Risda mega bisi nyedia ke bantu ngagai orang berkebun mit. Kita janganlah lari daripada Risda. Kita mengucapkan terima kasih kepada kerajaan. Risda masuk ke Limbang dah di sini untuk menjaga kita di Limbang dan Lawas ini. Hampir 3.9 lebih juta telah pun diberikan kepada Limbang, bahagian Limbang ini untuk apa membantu pekebun-pekebun kecil eh. Jadi getah ini, jadi saya berharaplah semua kita yang mempunyai ladang-ladang getah ini akan mengusahakan getah-getah ladang-ladang getah mereka sebagai satu lah meneruskan usaha ini. Ia maksud kerja kutu dah ti berjadi program Gerakan Kelestarian Komoditi Getah GKKG Renggat Bagi Benua Limbang Bat Dewan Kampung Pabahanan. Dato' Hasbi madah ke GKKG antara cara proaktif tedih pejalai ke Rizda kena ngebansang ke sektor pengeluar getah hari orang berkebun mit. Program tu dikarap boleh ngangkat ke pemanah penghidup orang ti berjalai ke komoditi tu. Pengawal berpilih dalam Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB bak peringkat Raban Bangsa berguna benar kena negap ke parti lalu kai gelemik ke parti. Sapit Tuai Bagi Induk Pampang Induk PBB Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madah kaban parti megai tanggung pengawal ngemansang ke parti dengan pengawal berpilih bak renggat Pampang ngau ranting sebelum diterus ke bak renggat negeri. Tanya pihak kaban parti patut mereti ke pengawak kena negap ke partinya dulu lagi. Di Kemerat hari berebut mangkuk pengawak ti tau ngujung ke parti berpecah. Perjuangan parti asas perjuangan tetap sama. Tapi parti perlu kita bangunkan, pemimpin baru perlu kita naikkan, tapi dalam proses yang bagus dan tenang dan tidak menggugat kekuatan parti. Ia kemegak Sapit Menteri Baupis Premier Sarawak ke bagi Undang-Undang MA63 ngau Kaul Sarawak Perintah Besai maksud kejakunya maya berjadi awam 3 tahun sekali PBB Pampang Balingian di muka. Orang berkandang serembu di Kuching dipinta bersedia di semak diasuh pindah berindari di Pelabak ke Ndak Ngetujan Sarito. Kaban Kaunsil Negeri Sitak Serembu Miro Simuh Irau ngau gayari tidak ngetu hujan kenyau hari 5 tu tadi tak benar ngujung ke sekedar kadang bur di baruh ampuh bah. Ia madah bisik 7 palan ti tahu benar kena ampuh bah di Serembu nyengkaum Pasar Siniawan ngau Krokong. Agensi Kedepugai Komiti Penyanggap Penusah Menua Mega dipinta seruran matau tikas air bak kandang endurnya. Kawasan Keranji, kawasan mudah banjir. Dan juga beberapa kampung lain, contohnya di Skio, di Kampung Peninjau dan sebagainya. Ini kawasan mudah banjir kalau hujan lebat dan kita harap mana-mana penduduk yang mungkin terjejas untuk bersiap siaga. Miro mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita RTM di Kuching. Opis Meteorologi kemari ngeluar ke tangkan ari majak ujan ba tikas ti tau endar mai penusah nyentuk ke sehari tu. Hari ujan ti enda ngetu dipelaba nyadi di Mukah, Bintulu enggau sekeda kanan endur di Miri baka Subis, Beluru enggau Merudi. Hari majak ujan mega dipelaba nyadi di Kuching, Serian, Samarahan, Serikai, Sibu, Tanjung Manis, Daro, Matu, Dalat, Song enggau Kapit. Raban media dipinta majak bejalaika tangkup pengawa bekunsika penerang ti amat ngagai mensia mayuh sereta nitihka etika kewartawanan. Adun Telang Usan Dato Dennis Ngau madah mensia mayuh beratika program tauka berita belalauka penerang ti dikenatai ba surat berita tauka platform digital ejensi ke bekaul. Tiap utai ke ditulis mega merempas ngagai isu, program tauka siku-siku orang. Iya mansutka jaku tu maya bejadi Pra-Krismas Gerempung Wartawan Utara Sarawak, NSJA, 2024 di Miri. Lebih 50 kaban NSJA dirami ba pengerami tu. Datuk Dennis mega madahka geran RM7000 ngagai NSJA ngambi bisi dikena ngatur mayuh bengkah aktiviti. 100 taun ke udah lalu, siti sempekat ti beguna bendar disain di Kapit antara raban bansa asal Orang Ulu enggau Iban ti besetuju ngetuka pengawa bekayau enggau pangan diri iya ke nyadi maya nya suba. Sempekat tu ukai semina nyaga pun pengelantang entara pupu raban bansa tang mega mai ubah sereta pemansang di Kapit sereta Sarawak. Penyarut ti lama nyadi maya nya ngujungka mayuh pemati enggau dendam ti meruan ari siti rebak ngagai rebak ti nangkanka nya. Pengawa deka bebaik enggau raban bansa ke belaya nya udah suah dipejalaika Perintah Brooke tang enda mujur. Nyentuk ke 16 hari bulan 11 taun 1924, siti sempekat bebaik diatur ba luar Kubu Kapit iya ke diatu dikelala enggau nama Kubu Sylvia iya ke ngaul raban bansa Kayan, Kenyah, Kajang, ari Apuh Kayan enggau Sungai Balui begulai enggau Iban ari Batang Rajang enggau Batang Ai. Bangsa orang orang Ulu dan orang Iban kata bebunuh diri ada ngayau. So tidak ada tiada perdamaian. So selepas peacemaking ceremony, so kedua-dua pihak ini Iban dan orang Ulu tidak ada bergaduh lagi. Ba sempekat nya, siku ari tuai raban bansa, iya nya Pengulu Melintang, besumpah madahka sebarang orang ti ngidupka baru penyarut deka dituntung penusah. Raja Brooke mega meri tangkan senentang empas ari sebarang penyarut ti nyadi. Sambil semua bala sida nya ke bansa nya sida iya sangkai ba Sungai Kapit din, din sida ninggalka perau sida iya, ninggalka pekayan sida iya, ninggalka sangkuh duku sida iya, ninggalka terabai sida iya. Laban sida ngagai kubu kitu, ngagai tempat ke endur ngaduka kedamaian tu, pis bepantap babi ku Iban enda tau bebai ke utai tajam. Sempekat nya mega ngayanka diplomasi siti ari chara ke pemadu manah dikena ngetuka penyarut. Perjanjian itu menjadi titik awal perdamaian di Sarawak walaupun bukan semua konflik dapat dihentikan serta-merta. Banyak pertikaian diredakan dan perlahan-lahan menghapuskan pelbagai dendam. Persefahaman dibentuk membawa kepada suasana lebih aman, sekaligus membolehkan pentadbiran berlangsung dengan lebih teratur. 100 taun sebekat bebaik tu, raban bansa Iban enggau Orang Ulu udah teulihka mayuh pemujur begulai sama kelebih agi ari sukut pelajar enggau ekonomi. Perdamaian sangat-sangat penting untuk kita memupukkan semangat persaudaraan di antara kita. Dengan adanya semangat demikian, kita dapat bekerjasama yang dapat menguntungkan semua pihak dan juga kita boleh mencari penyelesaian, solution terhadap cabaran-cabaran yang kita hadapi. Sempekat bebaik di Kapit 1924 patut mengkang nyadi warisan sejarah enggau tanda begempung mutarka sebarang isu ngena pemereti ati begulai sama. Lebih 4,000 iku orang ditaga enggau masuk Pelanda Baton Sukan Orang Pekak Malaysia SOPMA 2025 ke diatur kena 4 hari bulan 5 nyentuk ke 8 hari bulan 6 taun 2025 ila. Chairman Pengatur SOPMA Baton Run 2025 Elvin Hee Lik Wong madah ke pelanda nya deka diatur ba empat bagi benua di Sarawak. Pelanda tu berengkah di Miri kena 4 hari bulan 5, ditangkan ke Bintulu 18 hari bulan 5, Sibu 25 hari bulan 5, lalu tembu di Kuching kena 8 hari bulan 6. Tuju pelanda tu iya nya kena ngelaku ke SOPMA 2025 ke deka diatur di Sarawak kena bulan 7 taun siti tu ila. Kelimpah hari nya, pelanda tu mega kena ngumpul belanja kena mantu atlet bengal ngulu latih intensif kena besedia enggau masuk pekit nya. Pengawa rejister enggau pelanda tu udah berengkah dibuka kenyau hari kemari nyentuk ke 4 hari bulan 4 tu ila nengah chara online. Iya ngarap ke bakat ba atlet bengal kelebih agi ba kandang menua pesisir ulih ditemu maya pelanda tu ila. Siku lelaki ke udah tuai umur di Sibu rugi RM580,000 udah ti kena tipu ba e-dagang. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata ba sebengkah penerang madah ke lelaki ke beumur lebih 60 taun nya sebedau tu bisi bekelala enggau siku orang ti enda dikelala ba aplikasi Facebook. Lelaki nya udah mantai ke pengingin ati deka meli batu jed nyadi ke koleksi. Suspek udah nya meri link online ke bisi nyual mayuh macham batu jed. Lelaki nya ke tetarit ati enggau batu jed ke bisi dijual udah berapa kali transfer duit enggau chara berengat ngagai akaun bank ke diberi suspek. Iya nemu diri udah kena tipu lebuh iya ke agi diasuh transfer duit bayar. Berindik ari nya, polis ngelalau mensia mayuh ngambi enda mudah kena tipu enggau pengawa bebeli ke barang nengah online. Iya ke dibantai ke ba media rama sereta ngaga pansik dulu sebedau ngaga sebarang bayar. Siku lelaki ti diripotka terjun ari jematan Pujut 7 Sungai Miri kena hari 5 tu tadi udah ditemu lemas pagi kemari. Bilik Operasi Bomba enggau Penyelamat Sarawak madah ke lelaki ti bebadi nyawa tu benama Gilbires Gary Anyi Luhat, 24 taun. Lelaki tu ditemu urung pukul 11 pagi kira 1 kilometer ari palan iya ti ke penudi diripot lenyau. Bangkai iya udah nya diserah ngagai polis endur mansik enggau silik agi. Berebak enggau nya, tiga iku lelaki diripot ke bakal ba penusah bebadi kediri ke nyadi ba kilometer 16 Jalai Besai Pan Borneo di Bintulu pagi kemari. Bomba nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 8.42 minit pagi. Raban bomba ari Balai Bomba enggau Penyelamat Bintulu ti ngesah palan penusah tu nemu dua ari sida tiga nya mujur pansut ari kerita lalu udah dianjung orang periman ngagai sepital. Siku agi tepekul ba dalam kerita lalu udah dikeluarka raban bomba sebedau ke dianjung berubat ngagai Sepital Bintulu. Berita nya tadi ngujung ke ai Iban pagi tu, ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Harold Ken Michael madah kediri mupuk dulu.